Yie mbuo daaih naaiv mangc ninh mbuo bouh ga'naaiv mingh huaav zoux nyanc zoux hopv. Ih hnoi ninh mbuo daix dungz jiex wuov Yesu paan nangh zipv. Ninh mbuo maaih deix mingh daix dungz, maaih deix daaih naaiv bienh ga'naaiv, daaih naaiv fu'dorngh daaih bienh ga'naaiv. Yie daaih tengx jienv tengx dangh. Mangc gaax ninh mbuo, mangc jienv in naaiv, cuotv daaih nzueic gau, ninh biangh yaac nzueic gau, nyungc naaiv gengh nzueic gau ga'sie. Naaiv zoux zoux daaih nzueic hnangv, maiv haih zoux haaix nyungc. Nyanc in, in yaang wuov, nyanc in norm in yaang lunx wuov, nzueic gauh lorqc. Ga'sie haaix dauh haih zuangx duqv naaiv yaac laaix ninh gengh cuotv lorz, mv zeiz zuangx daaih lorz, ninh gengh cuotv daaih liuz mbuo buatc zuangx daaih nzueic, mangc nzueic. Mangc gaax nzueic gauh, mangc gaax. Hnangv zinh ndaangc mbuo deic-bung wuov nor, daaih paaix nzengc lorqc. Naaiv deic-bung yaac mv henv aqv. Naaiv deic-bung naaiv zuangx daaih nzueic nyei, mv baac nyanc yaac zoux ndie hnangv, maiv henv aqv. Mangc gaax nzueic gauh lorqc, biangh nzueic dingc mangc gaax. Hmuangx deix cie samv gorx. Naaiv yie nzuonx mingh zorqv ga'naaiv caux jienv tengx jienv ninh mbuo bienh ga'naaiv mingh, zorqv ga'naaiv dapv jienv naaiv cie liuz, njang ndorm nziouv nyei mingh huaav zoux ziqv orv lo haaix yiem Yesu paan nangh zipv. Liuz nor, ninh mbuo mingh huaav liuh dorn zorqv ga'naaiv nor, yie gan jienv mingh zorqv ga'naaiv dapv jienv liuz, njang ndorm mingh nziouv nyei, mingh huaav wuov njang ziqv orv. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Tov gan jienv mingh mangc oc. Laengz zingh oc. Ih hnoi benx 4 hlaax saeng-4 lorqc. Mv hitv naaiv biei norm ziangh hoc lingh aqv, dangh biaa norm aqv. Liuz zungv biaa norm mv baac lorqc. Liuz yie mbuo oix zoux hnyangx-hnyangx maaih norm zipv nyei, weic tengx jienv mbuo oix heuc maaih deix dongh maiv gaengh sienx nyei mienh wuov, oix heuc ninh mbuo caux jienv mingh juangc jienv jiex norm zipv, mingh caux jienv houx norm zipv. Liuz mv baac mv hiuv duqv maaih mienh mingh nyei fai mv maaih, mv hiuv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv mingh mangc oc. Njang hnoi leiz-baaix luoqc liuz yaac benx wuov leiz-baaix luoqc aengx 4 hlaax saeng, 4 hlaax saeng-5, benx 4 hlaax saeng-5. Liuz ninh mbuo duqv gapv jienv caux jienv juangc jienv mingh, mingh houc Yesu cuotv seix zipv. Laengz zingh camv, laengz zingh lorqc, laengz zingh. Tin-Hungh tengx jienv bun maaih maengc nyei ziangh jienv yaac weic ninh. Zoux nyungc nor mbuo yaac zuqc zoux hnamv weic ninh nyei, tengx jienv ninh, ninh bun mbuo maaih, bun yie maaih maengc ziangh jienv. Liuz yie yaac wuov gox orqc liuz nor, maiv duqv haaix zanc mingh yaac mv hiuv aqv. Liuz mv baac wuov laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv, hnoi-hnoi se maaih baengh orn nyei, mv ndau haaix hniev camv cung. Laengz zingh haic Tin-Hungh lorqc. Gorngv maiv gaengh sienx nyei mienh nor, haaix dauh haic liuz yaac goiv hnyouv sienx duqv nyei. Tin-Hungh naaiv gengh dongh zeix mbuo, zeix mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh dongh naaiv nie nyei zaangc. Mbuo dauh dauh mienh naaiv benx nie zeix cuotv daaih benx nie. Mbuo nzuonx seix nor, mbuo nyei sin-sei yaac zuqc jaauv nzuonx nie, dongh wuov nzunc nie wuov Tin-Hungh zorqv daaih zeix mbuo wuov. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh nor, nor ninh dorh mingh caux ninh yiem. Liuz hnangv naaiv nor mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo yaac oix zuqc sienx longx nyei, oix zuqc nduov ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx. Maiv zeiz nor mbuo yaac sienx maiv lamh longc. Laengz zingh gan jienv daaih oc, gan jienv daaih mangc. Yie mbuo mingh huaav lake aqv, mingh zieqv orv nyanc. Ih hnoi วันเสาร์ leiz-baaix luoqc. วันเสาร์ naaiv deix jaax-zei mienh mv hiuv, leiz-baaix luoqc. Leiz-baaix luoqc. Dongh gapv 4 hlaax. Ih hnoi 4 hlaax 5 oc. 5. Yie naaiv siec norm. Siec diemv mbu'ziex. Siec norm jiex diemv diemv. Mbuo cuotv jauv daaih mingh jienv aqv. Cuotv jauv daaih daaih go deix dien aqv lorqc. Mangc gaax jauv nzueic gau, jauv yuonh gau gengh se kuh niouv cie dingc oc. Nzueic dingc loh. Niouv gengh se bieqc cie yangh ndau mv baac haiz kuh yiem gau hnangv bieqc cie ndaix gan lungh nor, wuov jauv mv ndanc daaih. Jauv mv ndanc naaiv gengh se haiz kuh yiem gau mangc gaax wuov ndaangc gengh haiz zuqc mingh. O, Meiv Guoqv deic-bung naaiv janx gengh hungh jaa naaiv nor, ceix deic-bung zoux duqv longx hoc oc. Zoux daaih jauv yuonh gau bieqc cie zungv haiz ndanc aqv. Daaih hnangv bieqc cie, daaih hnangv bieqc cie ndaix nor. Bieqc cie hnangv bieqc cie ndaix nor. Ih zanc yie mbuo faaux taux mv bung daaih nyutc ziux deix nyei mienh muoz aac, manc-manc, manc-manc zoux hnyouv ndaauv, manc-manc naaiv dorngx baav yaac maaih deix nyutc aengv deix nyei. Dangh haih fungc zoux oc, mbuo yiem zuqc lungh ga'ndiev maengx daaih mba'hnoi ziux njiec hnangv haaix mbuo daaih zuqc diev. Mbuo yiem huaav deic-bung norm ziangh hoc, mv hitv nyei ziangh hoc nor, gaav daaih daaih mbuo zoux ndiangx zoux ndeic wuov deix naaiv daaih zoux jienv gong aqv. Yiem mungv wuov deix nor se zoux janx nyei gong nor, yaac daaih zoux lauh aqv, mv hitv nyei ziangh hoc aqv orqc. Nzuonx biauv bueix njormh. Maaih deix aqv, zoux lungh muonz naaiv nzuonx biauv bueix njormh. Maaih deix lungh ndorm nziouv mingh nor, mv hitv naaiv zungv zoux gong lauh aqv. O, ih hnoi naaiv mangc daaih nyutc jorm deix nyei, nyutc ziu-ziu nyei naaiv. Siouv nyei. Siouv nyei. Mienh muoz doic aac, mbuo yiem ganh norm dorngx se daaih ih hnoi mbuo se daaih hnangv yie mbuo nor se daaih mingh orqv nziaauc la'haaix, ziqv orqv nyanc nziaauc nyei fai, se daaih mbuo zoux yaac ganh hnoi haic norm hnoi fai. Zien ih hnoi nor 20 lorqc, 4 hlaax 20. Baac yie mbuo zuqc zoux ndaangc deix. Naaiv ninh mbuo horpc zuqc daaih dongh norm hnoi yiem naaiv lorqc, ba'hnyangx nor saeng-feix. Liuz ih hnyangx maiv hiuv duqv tiuv daaih ganh norm hnoi mi'aqv. Ih hnyangx benx tiuv daaih 20 norm, mv baac yie mbuo saeng-hmz yie mbuo zoux, ba'hnyangx yie mbuo zoux saeng-feix wuov zoux. Ih hnyangx saeng-hmz. Daaih hnangv Christmas wuov nor, wuov Yesu cuotv seix zipv wuov nor, mv suiv daaih dongh norm hnoi yiem jienv liuz, zanc naaiv norm naaiv mv hiuv duqv ninh mbuo youc buatc suiv jiex mingh suiv jiex daaih nyei mv hiuv duqv. Hnangv deix norm bei, deix norm cengv. Janx gaengh korv gaengh zaqc koix aqv. Hiuv duqv mingh mangc gaax. Mingh fatv deix mangc gaax. Mbuo daaih taux, zien naaic daaih taux horpc zuqc 6 โมง zungv koi mingh loh, lungh njang daaih koi mingh loh. Juqv diemv zong koi nyei horpc. Yie mbuo daaih ga'naaiv deic-bung daaih gorngv guenx Janx-La'zaa waac mingh daaih gorngv Janx nyei waac. Mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nor, mbuo haiz gorngv 6 โมง naaic se juqv norm ziangh hoc oc. Juqv norm lungh ndorm nziouv. nziouv naaiv mangc hnyouv yaac buatc nzueic deix oc. Haaix nyungc nziaaux yaac yangh. Naaiv ninh koi daaih saah gaengh, gaengh koi, buatc maiv laatc koi nyei zeiz. Koi nyei naaic, ninh koi nziouv deix. O, ndau norm nyieh loh daaih nziangx zuqc niaa. Zuqc koi daaih ni. Norm nyieh souv jienv ndau daaih waac waac heuc. Domh nyieh souv jienv ndau fatv. Yie mbuo taux naaiv พัก daaih loh, taux daaih liuz yie mbuo bieqc gaengh daaih. Yie mbuo yaac koi nqoi daaih liuz yie mbuo bieqc mingh taux huaav mangc gaax ninh mbuo koi huaav nor fai mv gaengh koi huaav nor kang. Mingh taux huaav loh ni. Ndau naaic, koi laatc daaih janx naaiv oc. Mangc gaax naaiv maaih nzueic gau, zaaix bung mbiaauc bung, zaaix bung ei luotc luotc nyei, mangc gaax dieh dangx maaih nzoih. Morning. Did you open that gate right there? The gate? Yeah. Which gate? Down there, no gate? No more gate down there? We are barbecue, church barbecue over there. Oh, you have a reservation today? Yeah. We're actually opening them up, but we can't let you in until 8 o'clock. It says 7:30. 7:30 on the paper? I don't have that, and my, Okay, well, there's somebody out there right now. You can talk to him out there. Okay. Yeah. Thank you. Okay. Orn daaih naaic. Hnangv nor, nyauv daic naaiv zuqc maaih zeiv maaih sou nyei naaic hnangv nor. Dongh huaav norm mv zeiz nor. Huaav norm, zungv mv koi mv baac lorqc. Mv koi. Ninh gorngv huaav maaih mienh nyei, ninh mangc gaax. Ninh gorngv huaav maaih mienh nyei naaic gaax huaav. Ninh gorngv huaav maaih nyei taux. Ninh gorngv huaav maaih mienh, buatc cie. Koi nyei saah. Ninh mingh naaic ninh koi lorqc. 8 โมง daaih jiez gorn nor bun. Mbuo nyei ganh nyungc case mv zeiz dongh kangx ninh gorngv ndau deix naaic ndiev 8 โมง dongh ndau bun mienh ndau ga'ndiev wuov deix longx aqv. Nqetv koi hauh hnamv maiv nqetv guon nyei. Koi lorqc. Koi mi'aqv. Koi mi'aqv nor mbuo daaih bieqc lorqc. Naaiv ninh daaih koi. Koi naaiv, koi naaiv, koi mi'aqv nor mbuo daaih bieqc deix lorqc. Koi mbuo naaic ninh, ninh daaih mengh baeqc. Naaic ninh daaih mengh baeqc. Naaiv koi, naaiv ninh daaih, ninh koi, ninh daaih koi lorqc. Koi mangc. 10 โมง nyei zanc aqv. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, yie mbuo barbecue yiem norm dorngx naaiv. Yiem norm dorngx naaiv barbecue yiem naaiv. Yie mbuo ziex orv nyei dorngx yiem naaiv oc. Liemh norm dorngx naaiv yie mbuo longc ih hnoi. Naaiv park dongh wuov ninh mbuo heuc yiem Merced, yiem ninh mbuo heuc Yosemite Park wuov. Dongh naaiv yie mbuo taux naaiv daaih. Liuz zanc yie mbuo i dauh ganh taux naaiv ndaangc hnangv. Mv gaengh maaih mienh daaih. Yie mbuo daaih ndaangc daaih wuov buov douz lo haaix. Daaih naaiv yaac mv gaengh. Yiem naaiv naaiv daaih nzauc i kang wuov, yaauc nyei lorqc, daaih buov douz daaih nzauc daaih wuov, nzauc nzengc naaiv. Naaiv yie mbuo aengx nyienz dongh yie nyei hnoi yie gorngv zoi maaz deic wuov dongh naaiv oc. Zoi maaz deic wuov yie la'kuqv ga'naaiv mv dorh daaih nyaiv niaa naaiv. Maiv ga'naaiv nyaiv aqv. Zoi maaz deic nyei dorngx. Zoi i bung, biei dauh yietc bung, i dauh zoi. Zoi go deix lorqc, zanc mienh gox mienh hnangv haih zoi loh, zoi mv duqv loh. Gan jienv daaih mangc oc. Caux jienv mangc oc. Laengz zingh oc. Yie mbuo bienh ga'naaiv cuotv aqv. Hnangv naaiv laengz zingh. Naaiv yie mbuo ih hnoi oix daaih ziv orv nyei nyanc nyei dorngx nyei naaiv. Zoux leiz-baaix la'haaix nyei naaiv. Yie mbuo aengx daaih nqaang mingh huaav zorqv ga'naaiv. Deix naaiv zoux jienv nyei naaiv barbecue yiem jienv aqv. Zoux jienv buov jienv douz aqv. Liuz wuov deix mingh dangh huaav. Naaiv park nziaauc nyei dorngx. Maaih ziex norm dorngx yaac gauh lorz naaiv daaih nziaauc maah, mbuo lorz duqv buatc dorngx nor daaih nziaauc maah. Naaiv yiem Merced lorqc. Mbatc mbiauz yaac duqv, mbiauz yaac maaih ziex nyungc mbiauz yiem naaiv. Maaih nyei hnoi ninh mbatc duqv mbiauz yaangh hlo gau. Dorh jienv diuh gan, dorh jienv ga'naaiv daaih mbatc mbiauz yiem naaiv yaac dingc loh. Zuangx biouv lomc, zuangx biouv liuz, mv bung yaac zuangx miev, zuangx miev wuic ngongh mv bung. Mienh mbuo mienh nyei fu'jueiv ga'naaiv doqc yiem ganh norm mungv daaih naaiv mv baac maaih nyei. Naaiv jangx gorngv wuov lake wuov dongh naaiv, dongh wuov horqc dorngh wuov dongh naaiv. Gaax nyie hlo gau, mangc gaax naaiv nyie, o, ga'sie. Nyie. Loz-hnoi mienh gorngv gouv, gorngv kuh jienv ga'laauc ninh mbuo gorngv daaih. Mangc gaax ninh mbuo ndiev, ziv orv nyei, ziv orv mbungx mbiouh nyei, zoi maaih deix nyei, zoi yiem haav loh. Yaauc lorqc daaih nziaauc hnangv nor naaiv, daaih nziaauc muonz nyei yaauc nyei. Diex hnyangx mbuo dauh haih daaih nor, daaih caux jienv yie mbuo nziaauc oc. Daaih caux jienv yie mbuo zoux yiem naaiv. Hnangv nor naaiv, yiem naaiv ziv orv nyanc yaauc. Mangc gaax ninh mbuo ziv orv ziex dauh mangc gaax. Orv mangc gaax. O, mangc gaax orv, mangc gaax. Orv nzueic dingc, ziv dingc aqv. Mangc gaax ziv daaih nzueic dingc loh, mbuo gorngv daaih caux jienv nyanc loh, mangc gaax. O, nzueic dingc, ndaang cuotv loh, ga'deix deix ga'deix daaih caux jienv nyanc loh. Mv lauh loh, mv lauh ziangx loh. Mangc gaax ninh mbuo ziv orv kouv gau, mv deix gu'nguaaz fun. Jinx dauh naaiv gengh se ziangh duqv longx gau, jinx dauh. Yaac ziv orv yaac gengh se ziv duqv kouv dingc lorqc mangc gaax. Dauh yaac fun-weiv, wuov dauh yaac dorn-fun, wuov dauh se nyei youz. Deix naaiv yaac yietc zungv dorn-fun nzengc mi'aqv deix naaiv. Yietc zungv dorn-fun nzengc mi'aqv. Wuov ziv orv zoux kouv gau lorqc. Zoux gong kouv gau, ninh mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Ziux goux ninh mbuo, ceix fuqv ceix loc bun ninh mbuo. Yie nziaauc hnangv, yie mv haih zoux haaix nyungc. Deix yaac caux jienv ziqv kouv dingc lorqc ninh mbuo. Yie heuc ninh mbuo daaih lorqc deix naaiv. Heuc ninh mbuo daaih tengx jienv ziqv. Ziqv, ziqv duqv yauc gau nzueic gau lorqc laengz zingh.